Hello guys, changsatai rimchaksotai angni gitalgipa video-na. Da·ode video-rang tariarang dongjaenga, ru·jok gimnase dal·sa video ka·pilenga. On·titi nangani gimin ong·katanga joljol, ripengskabo okamatenga. Indiba scooty on·titi, ini scooty-ko mudguard engatna nina re·baenga, nichi okamate da·o joljol re·anggen. Ina aba da·o PAN card tarina nina ong·katenga. Ina na·simang video-ko niangbo aro video taria dongjani gimin da·o ian tarikenga joljol. Da·o re·angna gita mehet gimin na·simangna ramani video-rangko da mesokangjajokba pangnan ong·katangko mesoksima gita dakamo na·simangba aratge nina gita rikimnade. Ian joljol uichi jokjoknasa dokanchi jokjokna na·simangna joljol mesok. Ia bi·sako senga. Iako da·o mudguard engna gita am·engana. Iaba saksa donga. Dakgimna bide Williamnagar re·anggen ine aganenga. Da·o dokanona sokkuja da·ode ian ramao chinga. On·titi neng·chaka anga. Bia iano sengsona biko dokano sengsibo nede nachim dakkoba. Bia iano sengsa rikimnade da·o joljol re·angjokona, okjokona, na·simangnade joljol video-ko mesokatagenmo. Rikimna na·simang video-ko namnikenchim ong·ode like, subscribe, share ka·na gitade gualpanabe aro rikimna da·ode ian sa sokbajok da·o ian nichudo maiba abo garage donggipao chinga. Iako okengjok, da·o ian a·bachengjok ong·na gita. Iako sal ding·a dakple. Ripengrang, dakple sal ding·a, sal ding·a, dakple dongjok ian senge dongenga. Da·o okenga ian okmanani ja·mande on·titi chinga ong·katangpilgen, ong·katemna na·simangna mesokatgenmo, uni okmanani ja·man looks maike, maikjabarang iban mesokatgen aro na·simangna okakoba mesokatenga. Ina na·simang video-ko nie dongaibo aro da·o chinga ong·katangpilgen. Aro bia like-rangba teng·na gita re·na nanggenmo, dikina like-rang an·ching teng·emnasa chinga re·anggen. Dikinade haida dal·e ianon salgimik ong·anaba gnang aro dakplemo body gimikko okna nangani bilongen neng·a, ramram kata ong·ja, on·titi moko engna gita ong·oba. Na·simangna mesokatgen anga. Niangaibo video-ko. Da·o okmana ian, ia mangmang mudguard-ko engna mangmang. Ia gimikko okna nanga nibo ia. Ia gimikkon okaharo, aro iarangko okna nanga nibo. Ia gimikko okemingna da·o ian tekatpilaengaha, body-ko tekaigen, diginariko ian oksirangaigenok. Ia nibo iani looks-kode da·o na·simang nikna man·enga. Aro na·simangna tango tekmanani ja·man aro mesokatgen, mikkangniko okmanani ja·man aro. Da·o ian tekpilengjok, tekpilemna matchotangna am·engaha. Da·si ian okemingna uan joljol tekatpilengjok ma. Tekpilemna da·o ian joljol re·angenok. Simang niko tekmanangengaha. Ian niatebo tekmanangengjok da·o. Hello, ripengrang, dikimnade da·ode chinga maiba scooty da·si modify ka·na re·anga matchotbaaha, gimik dakmanaha, dikimnade da·ode ian chingade circuit house-o roe dongenga. Na·simangna da·o mesokatgen scooty-koba, dikimna na·simang da·o niangna gita man·gen. Bilongen neng·jok sal ding·a dakplemo, skurangan sapiljok, neng·aba neng·jok dal·de. Ia ripengskaming da·nang beba saksanani gimin aganata dikimnade da·o na·simangna mesokanggen. Na·simang video-ko joljol on·titi cinematic type dikimna niangbo. Dikinade video-ko namnikenchim ong·ode ian agantaiatenga. Like, subscribe, share ka·na gita gualpilnabe. Aro ua angni ripengnimo da·si bini scooty-ko tarina anggipani Instagram ID-koba na·simangna anga description-o on·atgen aro bini logo-rangkoba mesokatgen. Na·song Instagram-chi napbaemina na·simang bikoba follow ka·atbomo. Dikiminade ian mo da·sio iakon tarina anga, on·titi biaba mudguard-rang engatanakon nibo. Ki·sangnikoba engaha. Dakoba bere chongipakode engja. Dikiminade mikkangnikoba bia engjok. Ini sticker gimikkon akchakahamo bia dal·an wrap ka·naba bia chana chanchiachim, dakoba somairang dakplemo, maike agangen somairang Dakpile chu·ongja maiko jekai aganode mo, gimikan kam dongani gimin ta·rake uan iko dakmanani ua iko maibarangko iani sticker-rangko aksramani ja·mande. An·cha da·ode re·bachengaha dikimnade. Da·o bia bini wrap ka·ani saloba mo ia scooty-ko ia bia iko full wrap ka·na, black ka·na aganenga. Iako wrap ka·jokona. Na·simangna uani video-koba tariatgen, na·simang nisonakode channel-ko subscribe ka·e donbo. Aro ian angni mo, ian angni scooty dikimnade angaba iko colour ka·na am·enga, aba colour ka·gen da·o ada next week-rangon ong·naba gnang. Dikimnade a purple-ko ka·na gita am·enga, dikimna na·simangna ka·e nisokangen. Dikimna uani video-koba na·simang nisona gita man·gen aro ia mo. Dikimna hau ua Denzil. Bini scooty gital bide mijam mangsa bikota. Showroom-nikon ian niatebo. Maiba. Ia, ian. Photo ka·engana beba. Dikimnade na·simang niangaibojok mo. Burn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh. You deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved. You deserve to be loved. Ripengrang, dikimnade da·alni video-kode an·ching ianon dontongainaha, dikimna mo, bilongen neng·jok salgimik aro dike sal chakani gimin, bilongen mandeba gisimjok aro na·songna da·siona bateba mandekoba gisim bate nikengenok. Dikimnade, bye bye, dikimnade na·simangko changgipino gipin video, gitalgipa video, na·simangko grongtaiana mo, bye bye.